سلام، چطورین؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز بالاخره بازی مورد انتظار الن ویک 2 منتشر شد و تو این ویدیو قراره دو تا چپتر اول بازی الن ویک 2 رو تجربه کنیم و امیدوارم که خوشتون بیاد. بدونش صحبت اضافه‌ای و بدون فوت وقت ببینیم چه چیزایی منتظرمونه. طبیعتاً در سختی نرمال. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. این داستان ترسناکی که نوشتم چیزی نبود که من میخواستم. پایانش هم اونجوری نبود که من بخوام. And monsters wear many faces. و داستانی که من نوشتم مثل یه هیولا میمونه، هیولایی که چهره‌های مختلفی داره. تو کی هستی؟ به چی نیاز داری؟ اوکی. کی هستین شما؟ دیدنشو رفتن. باورم نمیشه. اسم یکیشون هم ظاهرا اد بود. بابا کجا رفتین؟ بنده خدا رو چرا ول کردین؟ صدایی میاد که دوست ندارم اصلا. گندت بزنن تو روحت. چهره الن ویک بود؟ درخت بزرگه. دویدن. بعید بدونم سرنوشت خوبی منتظر تو باشه. خب جالب شد. دست خالی بنده خدا. با این شادو هم بخوای اینجوری بجنگی که اصلا بعید بدونم بتونی بجنگی. واقعا صدایی که میاد و دوست ندارم. اوکی. چرا شما تو نور دارین حرکت میکنین؟ شت گرفتنش. آی آخ. یه گروه عقیدتی هن.
بستن یارو رو عملا. اسمشون کالت آف د تریه. چیکار میخوای بکنی؟ شت. نه. آخ. قفسه سینه یارو رو پاره کرد، قلبشو کشید بیرون. باورم نمیشه. 2 نفر دیدنشون. بدو این فقط بدو این که اگه گرفتنتون این چیتون نمیمونه. یارو عملا به فنا رفت. عجب مقدمه ای. آلن ویک 2. داستان بازی هم وقایع 13 سال بعد از نسخه اوله. جایی که ساگا اندرسن یه مأمور اف بی آی، همین بانویی که الان داره صحبت میکنه، روی پرونده قتل سریالی داره کار میکنه و سر همین میاد به برایت فالز و درگیر اتفاقات میشه که به آلن ویک مربوطه. بچه‌ای زنگ زد بهش حالش رو بپرسه. مامانه گفت من این کاری که دارم میکنم یکم طول میکشه، شاید دیر برگردم. بچه‌م گفت اوکیه، من و بابا حالمون خوبه. به جونم سملک. سملک دستیار ساگاست. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. واقعا تون صدای سملک هستم. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. میگه نمیتونه اتفاق باشه، به محض اینکه رسیدیم به برایت فالز یه جنازه دیگه پیدا شد. انگار قاتل یه جوره داره از این طریق بهمون پیام میده. میخواد انگار یه چیزی رو بهمون بگه. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Return 1 Invitation. اسم چپتر اوله فکر کنم. یه تروفی داد واسه اون چون نقشه برداشتم. I think صدای اون مأمور پلیسی که گفتین کجاست چون ماشینش اینجاست ولی خودش نیست، ظاهرا صداش از این ور داره میاد. داریم میای. Hey there, Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. مأمور کیسی هم این کاراکتر سم لیکه. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here. اون رفیقش اون پایین پیش جنازه
داره چرت و پرت میگه این دوتا مامور کجان، چرا نمیان؟ بعد نمیدونه صداش اینا دارن میشنون. اصلا صداتو نشنیدن، خیالت راحت. خب سوال بعدی. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. ازش پرسید شاهدی بوده به اون قضیه قتل؟ گفت آره یه چند تایی بودن ولی الان تو Don't worry. شهرن. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I بریم want to see ببینیم. the body. بریم جنازه رو ببینیم. Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the گفت hill چطوری towards میتونیم the بریم lake around the بدن old اون convenience مقتول رو store. ببینیم؟ گفت از Can't اینجا miss it. برو، میرسه به The اون lake's been رفیقم، closed since the area was fenced اون off. پیش جنازه The است. store, the campground, all of it. چقدر اون حرف میزنه، ول کن میان الان دیگه. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. میگه میتونین از طریق کیس بورد، میگه میتونین از طریق ماین پلیس به کیس بورد دسترسی داشته باشید. کیس بورد سمت راست دیپد. اینجا کجاست؟ The mine place. او این همون A ماین modern version پلیسه. of the mine palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mine place again for each case. Using each field office as a model in my head. یه جورایی یه تکنیک ذهنیه واسش که از طریقش میتونه پرونده‌ای که حالا داره روشون کار میکنن مثل این که بررسی کنه. Everything we know about the previous murders. این هر Taking another look. اطلاعاتی که از قتل‌های قبلی در دسترسه، چون یه قاتل زنجیره‌ای داره این کارا رو انجام میده. این الان قربانیان، همه این قربانی‌ها یه چیز مشترکی ظاهرا دارن و اونم اینه که همشون تو سال 2010 گم شدن، یعنی 13 سال پیش که وقایع آلن ویک رخ داده. اینم روش قتلشونه. هر کدومشون به روش مختلفی مردن. مثلا این کبودی روی مچ و پاهاش بوده، این یکی قفسه سینه‌شو شکافتن. ولی یه موردی که توی همشون مشترک اینجا نوشته اینه که بدن همشون نفخ داشته. برگردیم. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. میگه هر موقع میخوایم بریم ماین پلیس بازی پاز نمیشه، میتونین درجا برین و هی برگردین تو طول Why بازی. now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you الکس thinking داره of بهش retiring? میگه You know what happens to صحبتش cops تموم who شد say بعد this is their last case. Real funny, Anderson. در اومد الکس به ساگا گفت که تو باشو کسی که هدایت این پرونده رو بر عهده داره، چون که کارگاه خفن‌تر از من هستی، Stairs are out. بهتر میتونی سر نخا رو به هم وصل کنی این چیزا. بعد ساگا گفت چرا اینو میگی؟ میخوای بازنشسته بشی؟ ظاهرا اونایی که روز آخر پروندهشون باشه و بعدش میخوان بازنشسته بشن، یه جورایی اشاره کرد به اینکه میمیرن. که الکساندر اومد بهش گفت که خیلی فانی بود، خندیدیم. میرور پیک، اون کوهی هست دارین تو پس زمین اون دور میبینید، این همون میرور پیکه و یه منظره خاص و خفن توی کالدرون لیک به حساب میاد. و از سمت راست موقعی که نگاه میکنی به این کوه از زاویه راست، بازتابش روی دریاچه میفته و یه نمای خیلی زیبا رو به وجود میاره. بدو آقا سملک، بدو، میخوایم بریم پیش جنازه. Fucking nature gives me a headache. There's too much sky. چطوری طبیعت میتونه به سر درد بده؟ طبیعت به این خوبی. Not a bad place to get murdered.
If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had از طبیعت بدش میاد، بعد بارون رو دوست داره. بارون بهش حس خونه میده. On me. How much dear can I make it, Mulligan? Hey! Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case. کلانتره که جانشینا شما دوتا هستین، مخصوصا تو. Show you. خدا به داد خودش برسه. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Let's just see this گفت body. شما مأمور FBI هستین که با گروه های مثلا مابای مختلف می جنگین اینا. بعد الکس در اومد بهش گفت موجوده فضایی فراموش کردی. بعد کرک و پرش ریه، گفت مگه واقعی هم؟ Now this is the scene of the crime. این We found him on یاروی the که سینش به فنا رفت اون nothing, you know. پیش مقدمه بازی. قلبرم با خودشون نبردن، صرفا Thanks, Deputy. سینه یارو رو سلاخی کردن، قلبه رو انداختن بیرون. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. هر بار ظاهرا یه چیزی رو بررسی میکنیم یه تصویر ازش به وجود میاد که تو اون ماین پلس میتونیم به عنوان سرنخ ازش استفاده کنیم. الان فکر کنم میخواد اینو آموزش بده. آره الان تصویر صحنه جرمو یه جوری نشون داره میده. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? و میگه هر موقع یه تصویر کلیدی رو روی این تابلوه قرار میدین یه سوال به وجود میاد. مثلث رو که بزنیم این پایین سمت چپ سوالو داره نشون میده که یه جوره هدفمون به حساب میاد، هدفی که باید کاملش کنیم. و الان هدف اینه که صحنه جرم رو بگردیم و اون تصویر کلیدی سوالی هم که به وجود آورده بود اینه که آیا این قتله که داره اتفاق میفته به قبلی ها مربوطه، یعنی وجه اشتراک دارن، که حالا دنبال اینیم که بفهمیم وجه اشتراک دارن یا نه. The killer left the heart right next to the body. 3 تا سرنخ ظاهرا باید به دست بیارن که میشه 3 تا عکس. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. خب 3 تا سرنخی که می‌خواستیم رو برداشته. میگه دوباره برید تو کیس بوردتون تو ماین پلیس. کم بیا عقب‌تر. چه جالب، خودش به ترتیب میچینتشون. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. میگه اون سرنخ‌هایی که جمع کردی اون به اون سوالی که پیش اومده بود جواب داد و 2 تا نتیجه مختلف الان ازش گرفته شده. و اینور هدفمون هم آپدیت شده. یکی این که بیشتر در مورد مقتول بفهمیم و اینکه یکی هم در مورد قاتل اطلاعات جدید کسب کنیم.
سر نخها رو ظاهرا باید بذاریم تو این دسته اینجا. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. معلومه که اینجا مرده. Multiple people were here. Multiple killers? دقت کنیم به تصویر، انگار مثلا رد پای مختلفیه. بعد الان پیش خودش به این سر نخ رسید که نکنه قاتلمون یه نفر نیست. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? پایه دوربینه، دوربین فیلم برداریه. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. ازش سوال کنه که آیا قربانی رو میشناسم اون مقتولی یا نه. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. او His name was میشناستش. Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. مأمور FBI بودی 13 سال پیش اومده به چیز Until now. برایت فالز. Nightingale. Robert Nightingale? Oh yeah. ظاهرا الکس میشناسه کامل طرفو. Brothers in arms. Oh, and sisters. اسم کاملش رابرت نایتنگله. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. او ساگا از الکس پرسید میشناسیش؟ گفت تو این وضعی که الان هست نتونستم تشخیص بدم، ولی آره، با اینکه پرونده ای رو با هم تو کوانتیکو کامل نکردیم، ولی از وقتی که پارتنرش تو یه حالا پرونده کشته شد یه جور انگار به هم ریخت و انگار از FBI هم اخراج شده بعد از اون قضیه که الان میتونیم ازش بپرسیم که چرا اخراج شده و در مورد گم شدنش از سال 2010 تا الان بپرسیم. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. میگه موقعی که پارتنرش کشته شد رو آورد سمت الکل و پارانویا و چیزهای مختلف به هم زد No happy ending. و دیگه اخراجش کردن. ظاهرا این شایعات بوده که اینجوری اخراج شده. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other. دقیقا همه قربانی ها همشون 2010 گم Makes me شدن. wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I think that's خب این چیزایی که میخواستیم رو جمع کردیم. این دوتا رو که داره میزنه واسه بعد، الان بهشون نیازی نیست، میمونه این چند تا. تو قاعدتا باید بیای واسه مقتول. آره این قیافه 10 سال پیش دوستمونه رابرت نایتنگل. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. رابرت نایتنگل FBI سابق 13 سال پیش اومده برایت فال. خب بقیهش Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. حالا از این دوتا میتونیم استفاده کنیم واسه اینجا. تو هم بیا. They planned for the murder to happen here. Passing the time with equipment. یه جوری برنامه ریزی کرده قاتل یا همون چند نفری که
But why? اعضای Nightingale? کالت آف تیوری بودن که تو این صحنه قتل انجام بشه، انگار واسش برنامه ریزی کردن و همه چی مطابق میلشون پیش رفته. Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. انگار الان باید بریم تو ذهن مقتول یه جورایی و بفهمیم که به چی فکر میکرده و چه اتفاقی افتاده. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came. از این منظورش آلن بود؟ آلن ویک؟ Nightingale was chosen as the victim. Why? Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. بازم باید جمع کنیم ظاهرا. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. گفت انگار دریاچه یه جورایی به این کاراکتر نایتینگیل رابرت در ارتباطه، بریم اونجا یه نگاهی بندازیم. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. اینورم میتونیم بریم؟ Complicated to me. مسیر ظاهرا اینجاست. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of این بعدن هم answers میان left to find. میگردیم. احتمال سیستمش مثل خود چیز باشه. آلن ویک یک. یه مسیر خطی ولی یه سری ساید مسیر دیگه که یه مسیر فرعی دیگه که مثلا میشه کالکتیبل و دست نوشته و این چیزا برداشت. یا مثل کنترل هم این سیستمو It is داشت. kind of creepy though. این رد پای خود رابرت اگه یادتون باشه، موقعی که داشت فرار میکرد از بین این درخت رد شدیم. Tracks. Barefoot. رد پا. Nightingales? آره دیگه وقتی با پای برهنه است احتمالا خودشه. احتمالا که نه، ما دیدیم چه اتفاقی افتاد ولی خب ساگا ندیده. این چیه؟ There's a piece of paper on the ground. شبیه کاغذه Page چیزه، full of text on one side. داستان النه. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. با دستگاه تایپ نوشته Lines شده scratched out and edits added with a pen. و با خودکاری یه سری جاش ادیت خورده. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths.
reading the Reading the words. words. دقیقا الن نوشته. اینو یه جورایی واسه Someone knew they were خود here. ساگا Someone اینا playing نوشتن. a game with them. انگار دارن بخشی از داستان خودشونو میخونن. How could they not accept, Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my متاسفانه alley. Nightingale کسی thinks شما رو نمیپاد. either he شما تو dropped this داستان page یکی دیگه هستی. or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. تو هم اینجا. آها این ور باید بذارم اول. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. از سمت دریاچه هم اومد واقعا. یه چیزی دیگه هست به دردمون بخوره که کاغذ داستان الن رو باید بذاریم اینجا. ما بقیش کامل چیز نکردم نه؟ او این اومده. اوکی. Page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. گفت Something کلماتش رو inside تو him, سینم in دارم his chest. و باید I must find out what. بگردی داخل و تا بهش برسی. خب اینم حل Found شد. all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. جدی میخوای داخل بدنش رو بگردی؟ باورم نمیشه. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? تو همینجا بمون، من Are we اینجا رو باید characters or بگردم. the audience? کرمش افتاده به Witnesses تنم. to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. یه مسیر اینجا داره. این برم که تابلوه این خونه، ببینیم چه خبره. خونه که خالیه. یه مسیر اینجاست. این ورم راهه، ما از این پایینم اومدیم. این سمت به کجا میخوره؟ یه دست نوشته است. خب این نوته انگار یه جورایی دفتر خاطره است، حالت کسی که مثلا خاطراتشو مینویسه از شخصیه که یکی رو دوست داشته و فهمیده که حالا اون طرف با خانواده‌اش میخوان اینجا رو ترک کنن برن توی شهر بزرگتر که هم شغل پدر مادر شغل بهتری داشته باشن و هم بچه مثلا دختره بره توی مدرسه بهتر از قبل، چیزی که الان تو برایتس فال داره میره، بهتر از چیزی که الان تو برایت فالز داره میره. و این دوستمون هم عصبی از این قضیه و بهش هم گفته یه روز بعد از اینکه این اتفاقا رو متوجه شده که دارن نقل مکان میکنن و یارو فقط بهش گفته ممنون و این هم کلش خراب شده.
kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books. این اسم یه فیک دیتکتیو داخل موویه، یه کارگاه قلابی که حالا تو فیلم بوده و دقیقا اسمش با اسم سملک، این کاراکتر سملک الکس کیسی یکیه و میگه که الکس همیشه از این موضوع عصبیه که فکر میکنن این همون کاراکتره و اشتباهش میگیرن. فرگمنتی گرفتین چی بود؟ این نوت جالبیه. میگه میدونم که اتفاقات و چیزهای مختلف میتونه یه جوره دیوانه‌وار به نظر برسه، ولی هر موقع حس ترس و اینا کردین بدونین که الن همیشه حواسش بهتون هست. الن هم که منظورش الن ویک. اون منیوسکریپت فرگمنتی که برداشتیم واسه آپگرید اسلحه هست. یه دونه داریم ما الان. یا علی 18 و 12 بعد من یه دونه برداشتم. ظاهرا این فرگمنت ها رو که برداریم میتونیم باش سلاحمون آپگرید کنیم و اینم تو هم مایند پلیس دیگه. آره اینور ویپن آپگریدشه، اینجا هم که پروفایلینگ، همونجا که مثلا میره تو ذهنشون ببینه چه خبره. این کجاست؟ اینم جاییه که اون نوشته ها رو برمیداریم، کاغذهای داستان النو. اینجا هم چیزی نیست، بالا هم که نمیره طبیعتا. میگه مراقب باشید اینجا جادوگر کادرون لک زندگی میکرده، شاید هنوز روحش در حال شکار باشه تو این منطقه. حرفی ندارم. Welcome back, Anderson. Hey, Casey. What's the forest's favorite shape? Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. 2 دقیقه آروم بگی، دارم میام پیشت. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. برعکس من اصلا جغرافیا، زمین شناسی و اینا اصلا صفر. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. گفت بدن رو برگردونیم به شهر، میخوام اگزاماینش کنم، بررسیش کنم. Not a problem. I'll do it myself. و گفت اوکی، ولی کسی که مسئولش هست نیستش. و اینم در اومد بهش گفت که اوکی خودم انجامش میدم، نگران اون نباش. یه کلید بهمون داد که از یه مسیر شورتکات بریم به پارکینگ و برگردیم به شهر. Let's get the car. Drive to Bright Falls and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try. تو هم که فقط قهوه میخوای. Sounds good. باورم نمیشه. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. والا شریفم بعید بدونم آدم اوکی باشه از نظر عقلی. این دوتا که Fit the clues all کلا together تو yet. دیوار بودن. Heart removed, tripod,
Tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? اومدی؟ فکرم جا موندی. Snuff film? Maybe. چرا میره پایین؟ بیا And بالا why take ببینم. out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. I think I saw something. It'll only take a minute. I'll wait here. بیا بالا دیگه. برو تو. چیزی نبود این اطراف؟ چون گفت من یه چیزی دیدم. وایسا میام. او این ور مسیر داره. اینجا میره پایین. راه دیگه نبود؟ چرا یه راه هم اینجاست؟ See you in a bit. Take your time. یه کیف با یه سری نوشته. اوکی 4 تا نوت داریم. این که اسم یه کتابه. قاعدتا یه کتاب یا مجله است دیگه. The rarest wildlife in the Pacific Northwest. میگه بالاخره رسیدم به کالدرون لیک و هدفی هم که اومده اینجا و حالا هدفی هم که اومده اینجا واسه این بوده که از یه گونه خاصی از پرنده ها به اسم واربلر که حالا من یه سرچی زدم میشه گونه ای از پرنده های آوازخوان، دنبال نوع خاصی از اینا بوده که رنگشون هم بنفشن و میگه که من یکم دیر تو این فصل اومدم واسه این کار چون که مسیرشون رو به سمت جنوب تغییر میدن و از اینجا میرن. واسه همین امیدواره که بتونه ببینتشون، ازشون عکس بگیره یا طراحیشون کنه چون روی این کاغذ هم عکسشون رو کشیده. بعد میگه تو تایمی که اینجا بودم متوجه یه چیز جالبی شدم، این که دور دریاچه، اطراف دریاچه مدام در حال چرخش بودن، انگار متوجه یه خطر شدن و این اطرافی هم اصلا پرنده شکاری نیست که اینا بخوان خطرش رو حس کنن، ولی انگار یه صدایی تو هوا داره میاد، یه صدای مرموزانه است و اینکه متوجه هم نشدم که این صدای چی هست و توضیح هم واسش ندارم، یکم دارم نگران میشم. در نتیجه باید از اینجا برم، از منطقه رو عوض کنم، برم یه جای دیگه که امن‌تر باشه، احساس امنی بکنم. بعد حالا جاشو عوض کرده، رسیده به یه جایی که یه درخت افرای خیلی خفن بوده و گفته موقعی که اینو دیدم در جا وایسادم تا طرحش رو بزنم، چون که خیلی درخت خوشگلی، اون نوع پیچش ریشه هاش همه چیش واسم جذاب بوده و این دلیلیه که درخت‌ها واسم جذاب‌تر از آدمان. و میگه حالا که صحبت از آدما شده، من یه سری افراد مست رو دیدم که اطراف جنگل داشتن مثلا پرسه میزدن. خیلی عجیب غریب بوده رفتارشون، انگار مثلا مواد خاصی مصرف کرده باشن، همچین چیزی. فاصله‌مو ازشون حفظ کردم و شاید باید از اینجا هم برم یه منطقه دیگه چون خیلی آزار دهنده است. دوستمون در کل در حال نقل مکان بوده. بعد میگه موقعی که این فرد عجیب رو دیده که اونی که مثلا اطراف جنگل داشته پرسه میزده، یکم رفته بالاتر از کوه، یه مکان واسه کمپ زدن پیدا کرده، اونجا کمپ زده و حالا که کمپ زده شروع کرده به شنیدن یه صدای شبیه به صدای گرگ، سگای وحشی یا یه چیزی تو این مایه ها. تقریبا 10 دقیقه قبل از اینکه اینو بنویسه. میگه با اینکه مثلا صداشو منو یاد گرگ و سگ مینداخت ولی بهشون هم نمیخورد، یعنی یه صدای خیلی عجیب بوده. میگه میخواستم اینجا رو ترک کنم ولی دیگه آفتاب داشته غروب میکرده و تلفنم هم کار نمیکرده، انگار مثلا خاموش شده باشه. در نتیجه تصمیم گرفتم برم تو کمپم قایم بشم، تو چادرم، و به این امید که از اینجا برنشون اون موجودایی که حالا معلوم نبود صدای چی بوده. تاش هم میگه یه چیزی در مورد این محل اصلا اوکی نیست. خب برگردیم پیش آقا الکس که زیر پاش علف سبز شد تا من این متنا رو واسهتون Sure.
بگم. The North Side slasher. But that case was completely different. The trees, Anderson. He hid the bodies in the forest. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. دیگه مطمئن نبودم که بخوام یه پرونده قبول کنم که انقدر محل زندگیم دوره، ولی هیجان زدم واسه این یکی. امیدوارم تا تهش هیجان زده بمونی. Need to swing by the آخ lodge to آخ get برایت anything from the فال. field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. واقعا برایت فالز هستم. Get a feel. چقدر تو نسخه اول من اینجا شادو کشتم. و چه اتمسفر خوبی داشت الن ویک 1، مخصوصا واسه این منطقه و همین کالدرون لیکی که ازش اومدیم. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Not to toot my own horn, but I am pretty darn sure my Dear. I mean our You. خب این همون داینر است. Let me guess. The FBI. بله. Welcome to Bright Falls. قربان شما. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. این کلانتر است. آره خودشه. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. بیا به کافیت هم And رسیدی let me آخر. just say I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are یه still جانشینات on contact? گفتن که یه سری شاهد اینجا هست که Booker's میتونیم still ما striking باشون me as a صحبت murder کنیم. type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. که گفت به نظرم اینایی که اینجا هستن قاتل بهشون نمیخواد قاتل باشن، ولی خب برو ازشون سوال بپرس. Sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? این همون رستوران نسخه اوله. آره. Since Cauldron Lake was fenced off. اینم دقیقا همون جوک باکس نسخه اول، اشتباه نکنم اچیومنت داشت یا آهنگو چند بار میخوند اچیومنت میداد اگه درست هنوز یادم باشه. دیگه کار نمیکنه. Corpses are part of the job. دقیقا آره تو نسخه اول این پشتم میرفتیم. اینم مپ برایت I need a فالز. tool to get this open. باز میشه این. این چی؟ این بسته است. حس خوبی ندارم. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. چه رویایی داشتی که اینطوری یادمون میندازه؟ شبیه ماسک اون فرقه‌گراست. اینا شاهداره بوکرز Excuse me. خودشون. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. ات؟ So, are we being charged with anything? Because if not, Oh. we'd love to get back to our hotel. اون اول راه که رابرت داشت فرار میکرد تو نقش رابرت بود، That kind of thing. رابرت بودیم بود، دو نفر اون بالا بودن که تهش همون فرقه‌گرا دنبالشون کردن. این دوتا بودن.
گفت استرس نداشته باشید، همیشه تحت کنترل. فقط می‌خوام ازتون چند تا سوال What بپرسم. were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. گفت تو کالدرون لیک چی کار میکرد؟ گفت یه نویسنده وقت مثلا بخش جنایت واقعی و این چیزا از نیویورک هم هستم و متوجه شدم که اینجا الن ویک گم شده و اومدم ببینم چه خبره، داستان بنویسم و یه کار کاملا قانونی داشتم میکردم. This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. وقایع شرح دادین که یه گروه، این که اول رابرت از داخل دریاچه انگار اومده بیرون و داشته سر اینا داد میزده و بعد دیدن که یه سری گروه فرقه‌گرا که ماسک آهو داشتن به اون طرف یعنی رابرت حمله کردن، کلی با چاقو زدنش و بعد که متوجه اینا شدن اینا فرار کردن و به پلیس زنگ زدن. The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree." میگه چی باعث شد که فکر کنی یه کالتن، یه فرقن؟ گفت ماسک و چاقو کافی نیست. The whole thing was terrifying. یه چی اومد بگه این زنه گفت نگو. اوکی. ظاهرا تو مایند پلیس از تو پروفایلینگ انگار یه چیزایی قرار بفهمیم. The cult of the tree. Cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? Found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. اون چیزی که پس قرار نبود ازش صحبت کنن گردن بنده بود که سری زد به پسر گفت چیزی نگو. یه گردن بنده که انگار نماد 2 تا مثلث تو همه. و سر همین میگفتن اینا کالتن. Fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. و به این نتیجه رسید که قاتل نیستن و دارن واقعیت میگن. و الان میتونیم ازشون سوال بپرسیم، انگار یه چیزی پیدا کردیم. A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. پراش ریخت چطوری فهمیدیم؟ بده بیاد گردن بندم. Told you not to keep that thing, Tammy. نه 2 تا مثلث داخل همه. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. تو کی هستی؟ Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. میشناسه ساگا رو؟ Never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. What? How are you? I'm sorry. Who are you? این اونو نمیشناسه. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is.
You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. جالب شد. Taking me for someone else. If you say so. روز یهو اومد صدای ساگا رو که شنید فهمید شناختش و گفت بعد از اون اتفاقی که واسه افتاد فکر نمی کردم دیگه ببینمت. و ساگا اینجوری بود که what happened؟ چه اتفاقی؟ که در مورد بهش گفت من نمیشناسمت. گفت چطوری من نمیشناسی احمق، من روزم. و از دخترش گفت، دختر بچه ساگا که غرق شده و این بیشتر پراش ریخت. گفت از کجا میدونستی که من یه دختر دارم؟ و در اومد بهش گفت که روز در اومد یعنی گفت که فهمیدم داره چی میشه. تو یه جورایی داری اون خاطراتیت که باعث به وجود اومدن اون تراما شده رو بلاک میکنه تو ذهنت، یه حالت فراموشی به دست داده و نمیخوای بهش برگردی. این چیزی که همیشه تو سریالام تو تلویزیون رخ میده. و ساگا در آخر در اومد گفت فکر کنم منو با یکی دیگه اشتباه گرفتی. اونا گفت هر جور دوست داری فکر کن. ولی خب So Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. گفت چطوری منو میشناسی؟ گفت همه کسایی که اینجا هستن و چهرهشون تو ذهنم میمونه. شاید یه مدت بگذره ولی خب همچنان اون چهره تو ذهنم ثبت میشه. Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. بریم به جنازمون برسیم. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. آره برو بریم. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods, چه غلیظ و خوب گفت. that sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. بابا ولش کنین کار داریم ما. Proud, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. از روز ازش پرسید گفت میشناسیش اینا؟ داش گفت چطور؟ گفت من یه دختر داشتم که غرق شده. یعنی اینو بهش گفته. و اسم منم کامل میدونست. گفت اون تخصص خاصی تو چرت و پرت گفتن داره، به دل نگیر. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. We appreciate the support. بله اینجا هم من بنده کامل میشناسم. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. بابا یه چیزی میخوام از تو سینه‌اش بکشم بیرون دیگه. کار خاصی نمیخوام با اون جنازه بکنم که. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. این تو میره؟ نه قفله. Okay. Let's take a look at our patient.
I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? There's writing on یه it. بررسی اجمالی دیگه. Can't make it out. رو قلبه چی نوشتن؟ باورم نمیشه. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. رو خطیه که روی The شونش body انگار shows حالت یه signs of تتو being داره. submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Defensive wounds. He put up a fight. Aha. They did leave something inside his chest. Time to see what Nightingale's body can tell us. یکی ایمیج دیگه بود جنازه رابرت و سوالی که پیش میاد اینه چیزی هست که بخوایم از بدنش بفهمیم اطلاعاتی از دستگیرمون بشه. علت مرگ دیگه Chest wound is cause of این death, از این but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. دو تا عکس دیگه داریم. اون دست نوشته اون ریچوالی که داشتن انجام میداد است که هم رو شونشه هم رو قلب است. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? خب وقتشه. امیدوارم دست نکنی تو سینش. خب خوبه یه بیل بیلک برداشت. آی چطور میتونی این کارو بکنی؟ قشنگ شاید تا تم رفت تو. این تو سینه یارو بود. چطور ممکنه؟ It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted saga. یک دیگه از کاغذه داستان The Taken Alan could Wake. not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. گفت ما از این کاغذها بازم پیدا کردیم ولی نمیدونستم که به این پرونده میتونه ربط داشته باشه. اینا بقیه کاغذهای داستانی الان ویکن. آخ آخ. غیب شد. شت بلند شد. نه بلش کن عوضی. چه خر تو خری شد. دوستمون فکر کنم ترتیب بقیه رو داد. چه بلای سر الکس اومد. دیگه وقتش به نور پناه ببری. تفنگ افتاده اون پشت تو راه رو. شت. غلط کردی. یه کاری میکنه تاوانش بدی. He's coming. No weapon. The page said to get into the light. باش بریم تو نور.
انشالله که نور امنه دیگه. آره موقعی که نور باشیم نمیتونه ما رو ببینه. بریم. آخ داره میاد. اسلحه بده، اسلحه بده، اسلحه. بمیر. سگ جونی بود. کامل محو شد. البته شادوها رو که بزنی محو میشن، ولی خب ایشون کلا کرک و پر نموند براش. End of chapter. مثلا چپتر 1 تموم شد. خدا آهنگ پخش کنه. من محض احتیاط میزنم بره واسه جلوگیری از اینکه یهو کپی رایت نداشته باشه. اوه سم حالش خوبه. The page predicted all of it. It helped me fight him. ترتیب همه رو داد. We need to والا figure that سمله out before کنه we do کشت. anything about it. Somehow we need to make sense of this. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. وقتشه بریم نایتینگیل رو پیدا کنیم. باید صحبت میکنم. بذار یکم بگردم. Can't be opened on this side. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. دقیقاً یه The اتفاق victim of a سوپرنچرالیه. ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. میخوره. Their گفت purpose. انگار اون کالته با این ریچوالی که انجام میدن یه جوره حیولا دارن میسازن. Crazy. Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. و الان باید بفهمیم که نایتینگیل کجا رفته که بریم دنبالش. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. ببینیم از کاغذ داستان آلن به جای میرسیم. این چه صدایی بود؟ چرا باید اینجوری واکنش نشون میدادی؟ دو تا احتمال داد، که اینکه به همون کادرون لیک برگشته باشه، یکم اوورلپ. این چی هست رو نمیدونم. احتمالاً جلوتر باید بفهمیم، ولی سه تا چی بهش میگن سر نخ دیگه باید پیدا کنیم تا جواب کامل بگیریم. بنده خودم سلاخی شد. It doesn't budge. اینجام که نه.
The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. دوباره بریم کالدرون لیک. We heard gunshots. Y'all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. شما 2 دقیقه همینجا بمونید. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Well, yeah, right. Well, that's all crazy talk. Monsters aren't real, and what do you mean the... خدا به داد برسه با این دوتا. اینم که قفله. اینو باز میکنه. کلید اینم نداریم. آره هرچی تیره بدین به هم استقبال میکنم. خیلی اینجا دیگه چراغ قوه رو خاموش کن. Oh dear, I am a tourist, and it appears that I'm lost in the woods. You only had a tour guide, also. It's bear season. Oh no, a bear. Help. برنامه تلویزیونی رمدی استایل. آها خیلی تبلیغ خوبی بود واسه تورتون. واقعا تحت تاثیر قرار گرفتم. چقدر دوستمون آسوده نشسته داره کاراشو میکنه. Are you okay? به میگن شخص مستعد به کاری که داره میکنه. غرق در کار. بریم سوار ماشین شیم. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. تو کی هستی؟ Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate. خاموش کن اونو. Can you call it in, Casey? Smart choice, Anderson. شما با ماشین خودمون بریم؟ Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's او علامت گردنبنده است. that cult necklace. Not exactly hiding in the shadows, are they? جالب شد. هرچی هست اهالی اینجا احتمالا بدونن اون کالت چه کسایی هستن. مگر اینکه خودشون هم جزوشون باشن. مرسی که گفتی از ماشین میشه بین واسه ترافل کردن بین محیط مختلف استفاده کرد. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake.
Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name. همون الکس similar کیسی job. داستان آلن It's ویک. the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me. رابرت هم واسه 13 سال پیش واسه چی میگن؟ اینکه دنبال آلن ویک باشه اومده بوده به برایت فالز. و کسایی که این ریچواله رو دارن انجام میدن یه جورایی بر اساس اون کتاب‌های جنایی آلن ویک داستانشون نوشته شده. مرحله دوم The Heart Return 2 و یه جوره این ریچوالا دارن انجام میدن که ویک رو برگردونن. نگاه مثلا معتقدن که آلن ویک یه جوره پیامبرشونه. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. حالا قرار بریم دوباره برگردیم به جایی که رابرت کشته شده بود. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. شما کی هستین اینجا؟ Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? بله که واسه اون قطر اینجا. What is this thing? It's just a monitoring station. قشنگ ایگنور کردم بدبختو. رفتم از اون یکی سوال کردم. And air toxicity levels. No need to worry though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. این فدرال بوریو آف کنترل هم که گفت دقیقاً بازی کنترله اون شرکته. How did you hear about the murder, Ilmo? به نظر میرسه جالب People tend to tell me things. کانکشنای بین چیز رو طراحی کردن بازی کنترل و آلن ویک و جهانشون رو طبیعتا توی جهانه. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna da vista, and we offer a variety of guided tours, hunting, fishing. این همون دوستمونه که تو اون تبلیغ یه مشت اومد تو صورت خرسه. اون آقا با نمکه. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs.
این از طرف همون شرکت اومده تا مثلا اینو تعمیر کنه. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can't know right through a garbage can. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalanpiirre. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. That's all for now. تمام بریم. Let's get to the murder site, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. I don't get the feeling Nightingale was responsible. گفت خیلی از چیزا این پرونده عجیبه ولی غیب شدن اون چیزه کلانتر از همش عجیب تره. Or was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. یه تحقیق دیگه بزنیم. We've seen this symbol before. Good eye. After we find Nightingale, what then? I've never خدا arrested a بزرگه. monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters? Overlaps? Rituals? What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. حداقل خوبه به الکس گفت به نور واکنش نشون میده. جای امنیه. رد پا. او این رد پای اومدن نیست. این رد پای رفتنه. داره انگار از این مسیر میره. Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. سرنخهای تازمون رو بذاریم. دوتا دیگه میخوام. تو همینجا قرار شد این همینجا باشه. این صحنه رو بررسی کنه. ما هم بگردیم اگه چیزی بود از طریق همون بیسیم و اینا بهمون اطلاع میده. رد پای داره از اینجا میره دیگه. آره. اوکی. صدایی که میاد و دوست ندارم. دوتا هم باتری بیشتر ندارم. The tracks lead into the water. Where'd you go from here? منم حالا حتما باید برم تو این آبه. I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. آه خدا. باورم نمیشه.
روشن شو. صرفا مهمات توشه. حتما واجبه بری بگردی. همینو برگرد برو خونه تو. تو بیا اینو بگو شاید سرنخی بهم بده. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. از درخت منظورش هم درخت بزرگه است. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. بابین کالترال Like a doorway استیشن. leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's Ladle? یه دونه دیگه میخوایم. رسیدیم به درخته. What is چیه that? پورتاله؟ Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Shit. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering another page. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. فکر کنم اوکی شد. آره. Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? Witch's Hut. If so, همونو که خوندیم کلبش بود و انگار گفت هشدار رو مراقب باشید، روحش امکان داره تو این محیط شکارتون کنه. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. I need to find the witch's hut. حس میکنم الان اینجا باید حمله کنن بهم. چون طریقه از بین بردن تاریکی با نور رو هم یاد گرفتیم. یه صدایی میاد که اصلا خوشایند نیست. اینجا بود دیگه. آره. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. کاش نری چکش کنی. This fuse is busted. الکس گفت یه چیزی تو جنگل دیدم میرم چکش کنم. همون نوشته است. اوکی. اینم که اینه. This one looks Fuse. good. People should really stop littering though.
بریم حالا خونه رو بگردیم. ای کافی کویک سیو و منیول سیو داره. یه کویک بزن. مرسی. کویک رو تو لیوان آبیه؟ نه درسته. هم لیوان سفیده زد. آره. یه لحظه فکر کردم یکیشو تو اون میزنه یکیشش تو این. شیرینیه؟ Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. میشه نرم بیرون. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. الان باید بفهمیم اون ریچواله چی هست در اصل. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? راست این قلب رابرت موقعی که این اتفاق افتاد قلب از بین رفت. یعنی نبودش، اون قلب هم ناپدید شده بود. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. با قلب رو فکر کنم پیدا کنیم، اون نوشته روش رو بخونیم، چون نوشته های روی قلب علامت سوال، یعنی چی هن اون نوشته؟ مگر اینکه تو کاغذهای داستانی آلن چیزی باشه. چیزه پروفایلینگ داریم؟ آره. The heart. I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? Just getting close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. The opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's General heart is store? in the general store in a fridge. Okay. I need to check the general store for the heart. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. چون گفتی یه سیف دیگه میزنه. Followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. گفت که گم شدی اندرسن. گفت من فقط یه بار گم شدم اون موقعی بود که با زن سابقم زندگی میکردم. واقعا رابطه ناسالم رو باید از ریشه کند دوستان. این جنرال استور است. یه سری حرکات مشکوک آمیز دیده شده. مزرعه بانی که اونجا بوده یه سری حرکات رو توی اون چمن‌ها و علفزارهای اونجا دیده. یه سری رد پا اون اطراف محیط دیده شده، ولی اون مزرعه بانه انقدر ناشی بوده یه سریاشو از بین برده. حالا انگارشون راه رفته یا هرچی دیگه، که اون تهش هم میگه اینو دارم به خودم میگم که اون مزرعه دار رو تمرین بدین که از این ناشی بازی ها در نیاره. این تو روز دوشنبه 3 سپتامبر بوده. حالا سه شنبه 4 سپتامبر. چیزی واسه گزارش نیست، انگار یه سری حیوان و این چیزا بودن.
حالا چهارشنبه 5 سپتامبر. بعد از تاریکی هوا شکارچی‌ها رفتن بیرون. انگار که مثلا شکارچی غیر قانونی بودن، همچین چیزی واسه سواله که یه سری صدای شلیک و اینا هم شنیده و میگه که از ما نبودن، هر کی بودن اون شکارچی‌ها و باید حواسم بهشون باشه. حواسم باشه بهشون از این جهت که شاید بیشتر از اون چیزی که مثلا معامله شده باشون بخوام به دست بیارن و کار غیر قانونی کنن و این داستانا. از اینجا رد نمیشه. حس کنم اینجا رو باید دور بزنم. آخیش نور. این تیکه جنرال استور هم دارن خراب شده. از این ور باید برم. اوکی. آی سکته کردم. کاش زودتر بازی تموم شد. آهوه پرید این درم باز شد. عجب. آی لعنت بهت. Occultist, a monster, like Nightingale. یه دونه پینکیلر بیشتر ندارم. اچ پی فعلا اوکیه. یکم دیگه کمتر شد میزنم. اگه این نوشته از رو صفم بره ممنون میشم. نه تا نزنم انگار نمیره. بیا آقا بیا. قلبه. اوکی. قبل از اینکه قلبه رو برداریم خوب اینجا رو بگردم. ایول یه اینونتوریمون بیشتر شد سایزش. این ردیف اضافه شد بهش. The text on the heart is clearer now. Legible. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. میگه انگار میدونستم که این قلب باید اینجا باشه. مثلا از قبل رویاشو دیده بودم. Makes total sense. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. اکسایتینگ؟ چیش هیجان انگیزه؟
sounds literary. But what does it mean? نوشته یه روی قلبه اینه. موج سمت خیلی دور آینه از بین رفت. نابود شد. من قلب و وسط آوردم. جادوگر و تو هم ترس و نشونم بده. این اکثر یادم رفته بود بذارم. البته این سرنخه. این هم میاد اینجا دیگه. این هم اوکی شد. بریم به ویچ هانت و ریچوالمون رو انجام بدیم. شد. یه لحظه دوربین چرخید. بابا ویچ ساین منظورش این تابلو است. اینجا یه تابلوی نبود. آها، باید بدونم منظورش این باشه. شایدم باید برم پیش درخته. بیایید بیایید. با الی یکم جا خالی میده. چه نمیری هستید شماها. آی اینم از این. HP هم ندارم. چرا دارم؟ دوتا از این حالت مدکیت ها دارم. بیا تو کویک اسلات چپ. پس ویچ ساینه اینجا بود. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the heart witch. جمله رو قلبر داره میخونه.
چی داره میشه؟ مسیر تو درخت باز شد. الان میشه کنترل، میریم توی دایمنشن دیگه. ارتباطش با کیسی هم قطع شد. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! صدای بچه‌شو داره میشنوه. Where are you? صدا از این سمت می اومد. Logan's back in Virginia. You're imagining things. از این درخت اومدم. اینجا بنبسته. اوکی. مسیر باید پشت سرم برمیگشتم. What was that? یکی ازش کمک خواست. Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. آره افتادیم توی لوپ. ولی سری قبل این اینجا نبود. Need to find Nightingale. اگه دوباره برم داخلش چی؟ چی داره میشه تو این بازی؟ آی نه صدا رو دوست ندارم چون صدای مبارزه بود. The writer was writing. صدای رابرته؟ He's here. آره. Nightingale. تو Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Nightingale's badge. کیف رابرت رو پیدا کرد. این که میاد بالا اینجا هم که طبیعیه بسته است. اوکی چرا دوربین اینجوری میچرخه موقعی که میان بالا؟ کلیکر میخوای پاش پر لستافاس. البته کلیکر هم اشاره داره به نسخه اول ولی خب سعی کردم آدم بامزه باشم تو این شرایط.
کور دارم میشم بیشتر. خش رنگیش درست شد. همین مونده بود که تو دست کنی یه سلاح این وسط. بابا دست کن، اسلحه نمیخوام هیل کنم. یا خدا. حالا هیل کن. دارم همین کار میکنم. اومدش. همه رو برداشتی. آره چطوری منو میگیری تو این حالت؟ از یه سمت دیگه اومد. من دوباره تیر کم آوردم. بودو ببینم چه خاکی باید سرم بریزم. کجا برم آخه؟ کاش یه چی داشتم واسه پر کردن جونم.
تک HP بعیده بتونم بزنمش. یه مدکیت باش. ای تو روحت. تیر داد بد نیست ولی یه مدکیت. کجاست؟ باشه انقدر تیر همون نکنم. همون شد تیره. آخیش بالاخره. اوه الانو دید. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes. تونست الان ویکو حس کنه. Where are you? How to escape. In danger. بهش گفت فرار کن خطرناکه. Danger. Thanks. Got it. بانو از کف خطر الان اومد بیرون خودش. پیداش کرد؟ الان ویک بود. آره خودشه. Are you okay? از تو کالدرون لیک کشیدش بیرون. It got out with my face. Scratch. Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's chased the story. The dark presence. We must stop it before. Easy now. زارا اون دارک پریزنس داره داستان عوض میکنه و باید الان جلوشو بگیریم. My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. چه جایی تموم شد چپتر 2. عجب جایی تموم شد. خب من اینم میذارم میره یه موقع واسه کپی رایت. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. همینجا کافیه. امیدوارم از ویدیو خوشتون اومده باشه و حتما برین سراغ الن ویک 2 و اگه تا الان بازیش کردین حتما نظراتتون رو زیر این ویدیو بنویسید. تا الان چطور بوده بازی واسهتون؟
آیا اون چیزی بوده فکر میکردین یا نه؟ ممنون که همیشه حمایت میکنین. تا یه ویدیو دیگه بدرود.